Production Soseng dan juga ada cumi-cumi untuk kedatangan sedeje ada Vira Azazra Adela non Vira semoga. Terima kasih Mas Ibu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Semuanya tetap rame ya, tetap bisa tenang di sini ya. Karena Adela dikasih lagunya. Nanti juga ada request lagu. Jadi monggo. Betapa rindu dan rasanya
gitu.